Уус Алдан улууһун дьаһалтата Бэрт Ууһа, Суотту, Дүпсүн нэһилиэктэринэн үс бөлөҕүнэн сылдьан тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын сокуонун дьүүллэстэ. Нэһилиэк олохтоохторо тыа хаһаайыстыбатыгар быһаччы үлэлээн олорор дьон санааларын үллэһиннилэр. Сокуону ырытыыга тыа хаһаайыстыбатыгар ананан тутуллар улахан объектарга государственнай өйөбүл, сүөһү ахсаана эбиллиитигэр биир төбөҕө субсидия төлөнүүтэ оруолу ылыахтааҕын, билим үлэ сайдарын туһуттан нэһилиэк ахсын хамнастаах осеменатор көрүллүөхтээҕин, онтон да атын боппуруостарга бэйэлэрин санааларын эттилэр. Биллэн туран, барыларын долгутар боппуруоһунан сир боппуруоһа буолла. Ханнык баҕарар бааны хаһаайыстыба тыаҕа олорор киһи сүөһү иитинэн, сылгы иитинэн дьарыктанар киһи сирдээх буолуохтаах. Ол сирин Бэйэтигэр бас билэр буоллаҕына кини сиргэ сыһыана олох тастыы уларыйыа этэ. Кини холобур сирин оҥостор, сирин хараанныыр, бүтэйдиир. Бу сиргэ кини оҕолоро, ыччаттара хаалалларын туһугар кыһаллар. Оччоҕуна ыччат эргиирэ нэһилиэк тыа сиригэр хаалыыта элбиэ этэ. Оннук санааттан ити сир киһиэхэ собственноска бэриллиэхтээх диэн мин толкуйдуубун. Дүпсүн один, Дүпсүн два диэн пилорамалары айан Россия таһымыгар тиийэ биллэр рационализатор Алексей Гоголев билигин техниканан эрэ үлэлээн олорор тыа сирэ техника алдьанна даҕаны үлэ атахтанарын инниттэн МТС-тар баар буолуохтаахтар диэн туруорсар. Биирдиилээн хаһаайыстыбалар кыра алдьаныыларыттан сылтааннар кыайан техникаларын кыайан оҥостубат түгэннэрэ наһаа элбэх. Ол инниттэн бараннар кинилэр саҥа техникаларга күһэллэллэр. Бу боростуойду оҥоһуллуохтаах алдьаныыны кэһэниини кыайан оҥорбот буоланнар, кинилэр бу узелынан ыарахан сыанаҕа, хас эмэ бүк сыанаҕа кыра алдьаныыттан сылтаан ылаллар. Инньэ гынан били оннук МТС-тары тэрийиэххэ наада эбит диэн санааҕа кэллим. 15 сыл сылгы уонна сүөһү иитиитигэр үлэлээбит дьон пенсияҕа тахсар эбит буоллахтарына, олохтоохтук тыа хаһаайыстыбатыгар ыһыы сир үлэтинэн дьарыктанар дьону тэнниэххэ диэн санааларын эттилэр. Эбиэтиэхпин баарыбын. Бу тыа иһигэр холобур олохсутуу баар буолуон уонна уопсайынан үлэни-хамнаһы тэнитиэххэ баҕарар буоллахха дьону стимуллуохха наада кырдьык. Ол тыа иһигэр кырдьык үлэлииргэ ыарахан. Вот именно инньэ гынан туран бу оҥорон таһаарааччыларга предпринимателлэр предпринимателлэр диэн уопсай өйдөбүлүнэн онно ол категория киириэхтэрин сөп тыа предпринимателлэр ити сылгыһыттар сылгы сүөһү иитээччилэрэ уонна бэйэлэрэ оҥорон таһаарааччы туох мас переработката да буоллун холобура оҥорон таһаарыы өттүнэн ити категорияны батын тэҥниэххэ наада диэххэ Ити курдук тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын сокуонугар элбэх этиилэр этилиннилэр. Түмүгэр тыа хаһаайыстыбатын сокуона бэйэбит тыйыс айылҕалаах дойдубутугар олоҕуран, илдьиритиллэн сөптөөхтүк оҥоһуллубутун бэлиэтээтилэр. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.